di pihak Bako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batagak batu pulano jalan na urang ampe angke tagak pasabab bakarano lah sapakai urang siale. Karih talata ateh banta basusun ampe sambiah tagak ambo menyambah lalu kanan rape. Sajorong menggali lambah babakai baju biludu gandum kok tadorong ambo menyambah sakali gawa baribu ampun Pada Allah. Manyong imam Manitah langku. di hari sehari kini di pagi sepagi cako hari baya kutiko pun elo sadang wakatu bungo kambang laya tataga angin pun tibo ajuang malaya di musimnya. Kapan datang dari garu ikan takilek jalo tibo musuh datang padang bacabi samo baniyai keduanya. Iyalah. Dan niyai ibu jo bapo de daga dagiah nini nyambah kaduo siria jo pinang katigo baso jo basi. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabui pemulik manih tapakai babaso bayak. Mulik manih pengarang baso budi bayak telipikatan pengubung sirat indak rancak lamo tagak di laman basuah kaki tingkek la janjang dua-dua ditampik nalah tersadio. Sakitu sambah bagianku. Angku setan pamuncak Sampai kalangku. menurut buah bari bunguangku nan tasera katangah rape ta anta kabake hambo itulah kato sabananyo ko lama nyo labiah nambah santan manih nyo labiah batanguli taraca bana di dalam madat talingka dalam pusako. Apun kelaluan sambah dari ambo bukannya ambo raso maliah malinteh dari pihak kami nan datang sa rombongan nangko tapi dek lah boleh kato kamu bakat lah masa ayat pembuluh dek adai iduit tolong batolong sarihai palu mamalu wajah nak sampai menyampaikan dari ambo jo terbih sambah Sampai kalangku. angku sultan pamuncak Sampai langku. sungguh pun ke angku surang tu sambah ambo antakan tapi diujui di batin nangko adalah kabake angku niniak mama kami pangulu nan gadang basa batuah di ambak mangkonyo gadang di anjuang mangkonyo tinggi tidak ulukan salangkah bisia-bisiaan ditinggikan sarantiang jangkau-jangkauan payo kumbuah baladang kuni di bawah urang kakuantan indak namuh pun yang dekuni bapantang lama dek santan sataruhnya kepada angku imam khatib kami suluah bendang dalam negari pembimbing urang di nangkalam tarang nyobak matahari palito dan indak kunjung padang kapai tampe rang batanyong pulang ke tampe rang babarito ka unduang kasarugo kapayung panji ke Madinah. Selanjutnya kepada ibu bondo kandung kami limpape rumah nang gadang awi kabake minta air alita kabake minta makan di lingkung sambah kasadut. Sabananya ku. Angku setan pemuncak Sampai langku. Sikilang pinang digatok jatuh ke tangan luko jari lalu luko mako dimakan di bau narang kabataga kurang tabilang kata hatok sambah jasimpuh penjalani salam jodoa pamuliakan maaf dipinta banyak-banyak Sabong-sabong. naik ke gunung si kalebui singgah ke ulu rimbo jati kayu gadang banyak babuah campur kayu kamat rumik lah ambo membilang kamanya buik pangulu banyak nan sakti rang gadang banyak nan bakuah tuangku wadi lagi kiramat angku sultan pamuncak Sampai ku. di hari nan sehari kini hari elok petiko bayak pasuwo ba undang angku juo namparian kito dahulu elok lah kini dipapei pado tersanda-sanda juo nan janjian kito dahulu elok lah kini ditapei tatape di hari ini nangko baapun kalaluan bana dari angku tu tadi itu dia ada iduit tolong batolong sering aik palu mamalu aja lah sampai menyampaikan kami lah turun di janjang naya di tanggo rumah bako dari pengantin kami di Siko. Itu pun lah bailiakan lebuah panjang bakal lalayan lebuah pendek liku baliku pudiang ame babatang-batang jiluang josugi-sugi jauh pasarang dake juo wampia katibo nyolai lah tibo di laman rumah kadang nangko. Sabananya ku. Baapun kabayakan orang di Siko mendengar sialik nalatibo badasia bunyi bantang lapiaknya badantang bunyi caranonyo menunggu sialik nalatibo. Baa pinta je pintu dari yang ku tadi itu usah lamo tegak di laman karena galanggang duo nang ku kancang patamu galanggang kepanasan tumbuh serupoi kuki nang kedua galanggang kataduahan yo di dalam rumah gadang
Paan ang pinta jo pinto angku bodape subada tengah ilaman di juluk jampu kaki usah lamo taga di laman itu cibuk usul kaki. Nah iya kajanjang duduk jateh lepiak nan tabantang di sinan yang disampaikan tambah itu aku. Sabananya go. Ainda dole rasonyo angku rek kami duduk surang berdua juga tiga di siko tentu ambo nak melo kato jo mupakat. Dicari picak nan salayang bule nan sagolong di jalan salangkah na bakawan kato sapatah na baruniang kan iyo bakato ang pujuo lama siria lega calano lama kato balega bunyi da ambo taria kato jumo pakat mencari picak nan salayang bule nan sagolong menunggu angko sekitar kongko Ambo tunggu ko tapi jangan mau menanggu. pakarantian kita Sabananya. angko sultan pemuncak Sampai kalang. talambe talalayang bo menyambui gayung menjawab kato dari angku talambe karena baa tinggi batang lamu kalare jauh berjalan lamu kesampai kini ko bibarai mencari bule ala bisa digolongkan picak la bisa dilayangkan dari yang buju terapi sampah Sampaikan. baa pun kalaluan sampah dari angku tadi itu subada tengah hilaman di juluak jampu kaki salamu tagak di laman itu cibuk basuh ala kaki naik kajenjang nantakana duduk di dalam rumah gadang tapi itu angku Sabananya go. tapi saketek sangkui dari kami satantang jalan ke dalam rumahku. Angku ibarat mengapik di lurik buah senta di caliak ujung Jepang ke atas paswo rumi lah kami ke membuka rasio buah di nampunya pulang maklum kan kayak aku. Lah sampai dong. Sakiro-kiro angku setampung. Alhamdulillah go. Allah mulia siraju pinang kami menanti alek jamu kami ko alek Allah saling puang kampuang ke jamuan Allah sepanua rumah. Iyalah. Lah sanang hati ni mama la panua runggo hati bundo badarai galak rang samando. Alhamdulillah. Banang kini go. Pintu terbuka pakai masuk, jalan tarantang pakai lalu. Langkahkan kaki dari sini kami menunggu di siku angku. Allah kasanang hati angku. Angku Sultan Pamuncak Sampaikan go. itu antikan sambah menyembah diayunkan langkah kita sama naik ke dalam rumah di sini kita bahasa longku lah kesanang hati angku. Alhamdulillah angku. Sama-sama angku. Sama-sama angku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi situasi di Bapak secara sama berjambak yang telah terdengarkan dari Tukul Pemuda dari pihak Silang Supangka dan imam dari keluarga Bako. Kami persilakan kepada keluarga Bako untuk memasuki rumah kadang ini dengan membawa adat Pusako